Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut siche mer no engem Spréchwuert. Hei ënne sinn d'Buschtawen. Dat ass also e Buschtawespill. An hei riets ass d'Blumm. An all Kéiers wann ech e falsche Buschtaf äh, uginn oder aginn, dann äh, verléiert d'Blumm e Blat. Zum Beispill kucke mer mol äh, G. Ah, das ist schon e Fehler. So, muss mer oppassen. Well wann d'Blumm keng Blieder méi huet, Dann ass d'Spill eriwwer. G ass net dobäi. H, jo, do hu mer en H. Kee J, e K. Jo, do hu mer e K. L och net. M, jo. O och net. Eieieiei, wat soll ech da lo huelen? Mol en S. Ja. Allez, en N. Ah, nun ech schon zwee Wierder. Kënns an nach eng Kéier kënns. Ah. Jo, do. Ech mengen, ech weess elo, wat et ass. Ähm, en D. Jo, en E. Kënns de, ah, dat ass en T. Kënns de net haut, da kënns de muer. Voilà. Fäerdeg. Kënns de net haut, da kënns de muer. Alles richteg. Si tu viens pas aujourd'hui, tu viendras demain. Dat heescht, et ass mir am Fong egal. An dat war et och schonn nees. Au revoir. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.